wieprze na godzinę 20, tam lekkie brojenie i główny wieprz czerwony dzisiaj obiecuje, że każdy, kto przyjdzie pierwszy raz, dostaje 50. Wódeczki białej, niezatapialnej, dobrze kręcącej. Widzę, że się zgadza, bo łapami nie macha. Dobrze. Kochani, 20 godzina to są dzikie wieprze, tam jest zespół, który będzie grał pięknie, będzie można coś zjeść i zapalić. A jeszcze raz przypominam, że po prawej są stoiska, tutaj sztuchami moich przyjaciół z Wrocławia i nie tylko, którzy sprzedają najlepszą, najbardziej okazałą i na czasie odzież, która uzupełni nasze zbiory motocyklowe do ubrania.
To był pół programu. Dzisiaj więcej konkursów nie będzie. W dalszym ciągu są dwie nagrody po 100 zł. Nigdy jak nie będziemy pokazywał cycki dzisiaj wieczorem. Nie ma na ciebie rady. No nie pokazuj teraz. Nie chcę. Wszyscy to mamy. Dobra, muzyka Remi, lecimy z taśmy. Znaczy,